الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم: والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Tou louanz, tou remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki par so faver, par so mashiyat, so volonte, li permet nou lavi ziska mintnan e li pe permet nou asiste enn Jouma ankor dan nou lavi. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Al-Asr, ki par lord Allah bann premie soura ki nou memorize dan madrasa, Allah Ta'ala fer serman par letan. إن الإنسان لفي خسر. Allah Ta'ala dir, sertennman, insan, laras imenn, limanite, zot dan laperdision. Letan nou get enn tipe, enn dimoun li kapav ariv enn serten nivo ledikasion, li fer PhD, li fer masters, li fer HCCA. Letan li koumans travay, to ti ena kapasite aprann twa. Lepok kolez, to kapav, koumadir, to pa frekant bann move, to pa gagn move frekantasion. Me aster kan to koumans travay, to kone ki arive, bizin met enn zafer dan lekor, ariv enn ler. Pa tomem ki bann maler la, la. To pa sipoze, kouma dir, ki ave bizin met enn zafer dan lekor, tro strese, tro fatige, latet tro fatige. Allah Taala pe dir, laras imenn, li dan laperdision. Me selman, illa alladhina amanu, exsepte bann ki amenn iman, bann krwayan, krwayan an Allah, krwayan dan lezour zizman, krwayan dan le sis pilie liman. Allah Taala pa aret lamem selman. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. E Allah Taala, li atas ansam, anmemtan ki zot krwayan, anmemtan zot fer bon aksion. Parfwa, ou pa tann dimoun dir, "E, to kone, enn fwa mo leker prop. Enn fwa mo pa gard rankin ar personn, mwa. Apre mo koumans fer lamaz. Mo'nn deside, inshallah, Ramzan pe koste la, non? Pourvi mo leker prop." Pa zis sa ki Allah bizin. Allah bizin bann bon aksion la osi. Lamaz, enn de bann pli meyer aksion ki ena. Wa tawasaw bil haq, e zot konsey enn a lot dan lebien. Wa tawasaw bis sabr, e zot konsey enn a lot ver lapasians. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan soura 16, ayat nimero 97, li atir nou latansion. Man amila salihan min dhakarin aw untha, selwi ki fer enn bon aksion, selwi ki fer enn bon aksion, ki li swa enn om oubien enn madam, wa huwa mu'min, avek kondision ki li enn krwayan, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah Taala dir, nou pou fer li viv enn bon lavi, enn lavi kot li satisfe. Abe pa samem ki nou pe rode, trankilite enn tigit? Dan mo prop lakaz, mo pena trankilite. Kot mo ale, letan get mwa, pena trankilite. Kifer? Mo pa'nn konpran ki vedir trankilite. Mwa, mo ti panse trankilite vedir 2021 la. Savedir masinn bizin 2021. Lane prosenn, nou sanze, nou met enn 2022 apartir zanvie mem. Mwa, mo ti krwar trankilite, lazwa, se toultan ena kas dan pos. Portab sanze sak 6 mwa. Kot gete, mason ankor pe travay kot mwa. Fini grandi isi, fini met letaz, sann fwa la, pe kase, pe refer renovasion par isi. Letan nou get lavi de nou bann lexanp, bann sahaba, zot pa ti ena tou sa bann kiksoz ki nou pe dir la, la. Okontrer, zot inn kite, zot inn ale, zot. Me zot ti ena trankilite, zot ti ena trankilite selman. Kifer? Kantite bon aksion ki zot ti pe fer. Kantite bon aksion, pena enn bon aksion ki zot tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, exsepte ki zot presipite pou met li an aksion. Zot pa retard li, wi, sa apre, be sa apre mo marye, oubien sa kan mo fini gagn enn travay, oubien sa kan mo fini aret lekol, oubien sa kan mo fini fer Hajj. Kan zot aprann enn aksion, zot met li an pratik pli vit posib. Konbien bon aksion nou kone, me konbien nou met an pratik? Akoz sa nou pa gagn trankilite. Get enn tigit kan Ramzan vini, kifer nou gagn inpe trankilite dan Ramzan? Get nou kantite de bann bon aksion, li ogmante. Nou bann pese, li diminie. Akoz sa, dimoun li gagn trankilite par bann bon aksion ki li fer. Atraver bann bon aksion, ser frer, letan nou fer bann bon aksion, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou aksepte nou bann dwa, e Allah Ta'ala pou tir bann difikilte ki finn tous nou. Koumsamem, Allah subhanahu wa ta'ala, dan soura 21, ayat nimero 90, li donn lexanp parmi bann profet, Ayoub alayhis salam, Younous alayhis salam, Zakariya alayhis salam. Letan zot finn invok Allah, zot finn fer dwa, Allah Ta'ala finn aksepte zot dwa. Kifer? Innahum kanu yusari'una fil khayrat. Akoz bannla, zot ti pe presipite dan fer bann bon aksion. Wa yad'unana raghaban wa rahaba. E zot ti pe inplor nou, zot ti pe ador nou, zot ti pe demann nou avek lespwar, avek lafreyer. Wa kanu lana khashi'in. Ek zot ti inb anver nou. Zot ti inb anver nou. Kifer? Zot ti presipite dan bann bon aksion. Konbien fwa ariv nou, parmi bann bon aksion enn dimoun, se lazenerozite, li depanse, lasarite. Li'nn get enn lafis, li'nn trouv enn sitiasion, entel pe al fer enn operasion. Wi, wi, inshallah, inshallah. Lezour ki li pran so kas pou li al ede, sorry, ba, li fini gagn lakantite, li pe ale. Sa, se pa selwi ki li presipite, sa. Selwi ki presipite la, ki li fer? Be, enn ti moman, enn ti moman, mo vini la. Enn ti moman, vit, vit, li vinn devan, devan. Selwi ki presipite dan bann aksion la, li pa dir koumsa, "Wi, to kone, kan Ramzan vini, mo koumans met 12 rakat sounnat an pratik." Non, li koumans li kouma li aprann li. Alor, se sa, selwi ki presipit dan bann bon aksion. E koumsa mem, kan enn dimoun, li fer bann bon aksion, atraver sa, Allah aksepte so bann dwa. Letan nou reget nou anver Allah, laplipar ditan, e mo pe demann Allah, Allah pa pe reponn mwa. E mo fer enn dwa ta, gramatin, lapli tonbe, fer dwa, pa aksepte. Ena tro boukou baryer ant mwa avek Allah, dwa la pa pe monte. Parfwa mo dir enn dimoun, "E, to pe al oumra, non? Pa bliye fer dwa pou mwa, hein? Amanat sa, mo'nn fini dir twa, to pa gagn drwa bliye la." Me kelkepar, ser frer, si enn dimoun ena bann bon aksion ki li'nn fer an kasiet, e li kone sa bon aksion la zis ant li avek Allah, kan li dan enn moman difikilte, "Ya Allah, mo'nn touse par Covid. Gerizon dan to lame, ya Allah, mo ti fer tel bon aksion, o Allah, donn mwa soutien, donn mwa gerizon, ya Allah. E si to pe pran mwa avek sa maladi la, o Allah, pran mwa enn moman kot mo iman bien for, pran mwa enn moman kot to satisfe avek mwa." Lexanp, souvan defwa nou tann parle enn hadith, enn long hadith. Trwa zenn, zot dan lakav. Zot inn tase dan lakav, enn ros inn tonbe, inn bar sorti, inn bar zot lantre kot zot inn antre pou sorti. Parmi sa trwa zenn la, sakenn mazinn bann bon aksion ki zot inn fer, zot inn fer dwa avek Allah, Allah Taala ouver semin la toutswit. Me get sa hadith la ki pe dir avek nou, get nou realite. Enn parmi ladan, bon aksion ki ti abitie fer, li ti abitie fer khidmat so mama, papa. Ti abitie donn zot bwar dile, answit li donn so bann zanfan bwar dile. Enn zour li rant tar lakaz, so paran inn fini dormi. Li gagn trak, e mo lev bann la oubien mo atann bann la, tansion zot somey kas. Les zot somey kas par zot mem. Les zot somey kas par zot mem. Mwa, mo pena trankilite dan mo lavi, kifer? Li, li pa pe rod kas so paran so somey, li pe fer dwa avek Allah, Allah aksepte so dwa toutswit. Mwa, mo paran pa gagn somey akoz mwa. Mo paran pans konsernan mwa, mo paran tann koze avek vwazin, avek profeser, avek dimoun lor semin, dan masjid, kot ale gagn problem lor mwa. Mo paran inn trouve mo'nn rant dan tel fleo. Paran la pe panse, be ki erer mo'nn fer dan mo'nn amenn mo zanfan koumsa? Kot mo'nn fer erer, kot li'nn rant dan tel piez? Ena li kone mama la pa pou dormi tank li pa rant lakaz. 10 er, 11 er li rantre. Mo ti dan masjid, ma, mo ti dan masjid. Li pa trouv li enn devwar pou fer enn apel, rapel, nek signal mama la, ma, pa atann mwa, ena enn ti program dan masjid zordi, nou pou tarde enn tigit. Isi, paran la pa gagn somey. Laba, li pa ti rod kas somey. Enn deziem, li ti anvi toultan pou al komet ladilter avek enn personn. Letan li finn gagn loportinite pou al komet ladilter avek lapersonn, li finn refize, mo per Allah. Subhanallah. Get nou kominote, nou bann zenn. Pa zis zenn, mem misie marye, madam marye, ou konn pli bien ki mwa. Komie plonze dan zina, komie pe tronp zot prosin? Enn zenn finn kontan enn tifi, san okenn laont, li trap lame la, li marse. Sa lor semin, seki nou trouve, seki nou pa trouve ki arive alor. Apre mo pe fer dwa, Allah Taala pou aksepte mo dwa toutswit. Bon aksion, zero. Nimero 3, enn personn ti ena bann travayer, inn travay avek li, enn travayer pa'nn resi pran so lapey, alor li finn fini ale. Sa personn la, li finn pran sa kas ki sa travayer la sipoze gagne, li finn investi li dan bann lezot kiksoz. Enn zour, travayer retourne, li dir, "E, mo ti travay, mo pa ti resi pran lapey avek twa, non?" "Wi, to pa ti pran, mo rapel. Me to kapav donn mwa mo lapey, mo vinn sers mo hak, mo vinn sers mo kas." Li dir, "Wi, to pe get tou seki to pe trouve la la, Tou sa troupo to pe trouve la la. Pran tou ale, tou pou twa, to lapey. Li dir, e, to badinn ar mwa. To pran plezir ar mwa. Mo travay enn zourne, to pe donn mwa tou sa la, ki li dir li? To kas, mo pran, mo investi sa pou twa. Pran tou ale. Get sa ki li finn fer e get nou. Mason inn travay, travayer inn travay, li bizin al pran lapolis pou li vinn ser so kas kot mwa. So kas ki li merite, so hak sa. Li inn travay, kondision ti fer avan, kontra ti signe, kan inn kas kontra, mo pa pe respekte, ale al minister travay twa, ale, mo ena dimoun laba mwa. Dosie la pou fini close sa. Eski nou pe donn bann dimoun zot hak? Answit nou dir nou drwa pa pe aksepte. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. Ser frer, lamor pe koste san dout, ki swa avek viris, maladi, ki swa par aksidan, ninport ki fason, dimoman ki nou pran nesans, lamor pe koste. Dimoman ki nou pran nesans, lamor pe koste. Me kouma nou pou al prezant devan nou Rab, alor ki nou lir ayat Quran, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Selwi ki fer enn atom pli tipti bon aksion, li pou trouv li. Selwi ki fer pli tipti move aksion, li pou trouv li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, parmi bann aksion ki enn dimoun fer dan so koze, parfwa li dir enn bann parol, li pa trouv nanye drol ladan. Ki grav mo'nn dir koumsa? Ki koumsa to'nn pran sa la? Me tou dimoun dir sa, enn kiksoz normal sa. Li, li pa pe trouv okenn problem dan seki li'nn dir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa parol ki li kapav dir la, devan Allah, lor tribinal laba, li kapav so rezilta amenn li dan lanfer enn distans 70 bann ane. Li, li'nn trouv normal. Ya Rab, sa si. Letan enn dimoun li mor, souvan defwa nou abitie tann hadis Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, يتبع الميت ثلاثة. Kan enn dimoun mor, ena trwa kiksoz ki swiv so mayet pou ale. أهله وماله وعمله. Ena so lafami, so bann aksion e so rises. فيرجع اثنان ويبقى واحد. Depoz li dan so kabar laba, de retourne, enn res ansam avek li. يرجع أهله وماله. So rises retourne, kapav li ti ena enn zoli vann bay la, li'nn al dan vann la mem. So lafami retourne, ki res avek li, se so bann aksion. Letan so aksion res avek li dan so kabar, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ويأتيه رجل حسن الوجه. Ki Allah Taala fer nou vinn parmi sa kategori dimoun la. Letan li res dan so kabar avek so bann aksion, enn personn vinn avek li, enn zoli figir avek sa personn la. حسن الثياب, ena bann zoli vetman, zoli linz avek sa personn la. طيب الريح, pe santi bon. فيقول, alor sa personn la, li dir ek sa dimoun mor la, أبشر بالذي يسرك. Gagn labonn nouvel, enn nouvel ki pou fer twa satisfe, enn nouvel ki pou amenn lazwa, pou fer twa extra kontan. هذا يومك الذي كنت توعد. Samem zour ki to ti et promi. Komie kout pa ti dir twa lor later? To tour pe koste, nou tou pou ale, enn zour pou dan kabar, ena pou al reponn. Ay la, samem sa zour ki to ti et promi la sa. فيقول, dimoun mor la, li reponn, li dir avek sa personn, sa zoli personn la, li dir li, من أنت؟ E, kisannla twa, hein? فوجهك الوجه يجيء بالخير. Li dir, get to figir mem, koumadir pe gagn trankilite dan kabar. Get to figir mem, pe gagn satisfaksion, to figir mem pe amenn enn bon nouvel. فيقول, Alor sa personn la, li dir ek sa dimoun mor la, "Ana amaluka salih." Mwa, momem mo to bann bon aksion. An dot mo, koumsi tomem ki'nn makiy mwa pou vinn koumsa. Tomem ki'nn fer mwa prezant koumsa dan to kabar. E dan enn lot hadith, li kontigne, kan enn move dimoun li ale, li, enn personn vinn avek li avek enn vilin figir, avek bann linz desire, bann vilin linz, gagn enn loder, e li dir avek sa personn la, "Gagn nouvel, bann nouvel ki pou met twa an tristes, bann nouvel ki pou amenn regre dan twa, to pou regrete la." E dimoun mor la dir avek sa personn la, "To isi parey, kisannla twa? To'nn vini, to vini, koumadir to figir mofinn dan mo kabar." E li dir li, "Mwa, momem to bann move aksion." Ki Allah Taala protez nou, protez nou lafami. Ki Allah Subhanahu wa Taala fer nou profit avek seki nou finn tande. Ki Allah Subhanahu wa Taala, bann aksion ki nou finn fer dan lepase, ki ti ena bann erer, bann mankman, Allah Taala pardonn nou, Allah Taala konble li. Ki Allah Taala pardonn nou pou tou nou bann erer, pou tou nou bann mankman, pou tou nou bann move aksion. Ki Allah Subhanahu wa Taala li ranplas li par bann bon aksion. Ki Allah Taala fer nou fer bann aksion avek sinserite, avek ikhlas. Akoz rapel bien, nou lennmi deklare, Shaytan, li pou fer tou, li pou zwe avek nou lintansion. Konbien fwa nou tann dir, enn aksion inn koumanse, enn group bann frer inn zwenn ansam, inn al met enn madrasa dan enn landrwa ki pa ti ena enn madrasa, pena okenn masjid, inn met enn jamaat khana. Aksion tou ti koumanse bon. Kan travay la fini, Shaytan nek zwe avek lintansion. Me pa mwa ki sipoze vinn prezidan, kouma to pe vinn trezorie? Pa mo garson ki sipoze vini? Ki Allah Taala fer nou prezerv nou lintansion, nou sinserite, e fer nou fer aksion zis dan so lobeisans. Ki Allah Taala, tan ki li donn nou lavi, li donn nou lavi dan so lobeisans, e kan li pran nou lavi, ki Allah Taala pran nou dan moman kot li satisfe avek nou, e li relev nou dan ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki Allah Taala, pou bann ki'nn touse par tou sort malad, Allah Taala donn zot shifa. Ki Allah Subhanahu wa Taala, bann ki pe mor avek lepidemi, Allah Taala aksepte zot parmi bann shuhada. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.